Сапицкая будкӕйы ацыд зиу. Къуырийы дӕргъы бархионтӕ, бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ ма суанг Донецкы областӕй спортсментӕ фӕзуат быронӕй сыгъдӕг кодтой. Ӕдӕппӕтӕй 70 адӕймаджы аластой къалиутӕ, хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ, зӕронд фӕлдӕхт бӕлӕстӕ. Уымӕн сӕ бахъуыд КАМАЗы 15 рейсы. Фидӕны фӕнд кӕнынц бынат саив кӕнын. Ӕрвылазон зиу ацыд ныр дӕсӕм хатт. Кӕцы ӕрдз чи у, уый нын нӕ хистӕртӕ ныууагътой. Ӕмӕ мах нӕ кӕстӕртӕн куы ницы ныууадзӕм, уӕд райсом бон нӕ кӕстӕртӕ куыд уыдзысты мӕ цы уыдзысты, ай та у уды фарн бахъахъхъӕны хъару раттыны тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрдз бахъахъхъӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕмӕ йӕ мах куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд уый фӕстӕ уыдзӕни зын. Ӕмӕ алы бон дӕр гол архайӕм, цӕмӕй йӕ барӕсугъд кӕнӕм, ӕмӕ дзы ног бӕлӕстӕ ныссадздзыстӕм. Уыдзӕни тынг рӕсугъд, аив. Волей судьбы мы проводили зарядку в этом парке и увидели, как пенсионеры и все неравнодушные люди проводят, приводят в порядок. Мы как бы присоединились, маленькую лепту свою тоже внесли в эту работу.